Núna ætlum við að læra að frumþátta tölur. Við frumþáttum tölur til þess að finna deilana. Þetta hjálpar okkur þegar við erum að finna samnefnar í brotum og svo framvegis og hjálpar okkur líka bara almennt við að skilja hvernig tölur eru uppbyggðar. En til þess að geta frumþátta þá þurfum við að vita hvað frumtölur eru. Og prímtölur og frumtölur, það er sami hlutunin. Frumtala, þið sjáuð hérna allar frumtölurnar upp að 100. 100 er ekki frumtala. 97 er síðasta frumtalan áður en við förum upp fyrir 100. En frumtölur eru tölur sem aðeins 1 og talan sjálf gengur upp í. 2 er frumtala því það er engin tala sem gengur upp í 2 nema 1 og 2. 1 og talan sjálf. Sama er með 5, 7, 11, 13 og svo framvegis. Þið sjáuð að þetta eru bara oddatölur nema 2. Ástæðan fyrir að það er engin önnur sléttala þarna er að 2 gengur upp í allar aðrar sléttar tölur og þess vegna falla þær út. 1 er ekki talin með sem frumtala, þó svo að 1 sé eina tala sem gangi upp í 1, eina heila talan, að þá er 1 margföldunar hlutleysa. Það breytir engu að deila eða margfalda með einum, þess vegna er 1 ekki með. Þegar maður er að frumþátta, þá þarf maður annað hvort að læra fyrstu tölunar, við vinnum nú mest með efstu röðina hérna, eða hreinlega skrifa hann einhvers staðar hjá sér. Það getur verið mjög gott að vera með frumtöluna, skrifa þar á spásíðuna eða efst á blaðsíðunni sem maður er að vinna á, eða hreinlega vera með þetta á miða. Ég ætla að frumþátta hérna nokkrar tölur og eins og þið sjáu þá er ég búinn að skrá hjá mér efstu röðina því að það sem ég geri þegar ég er að frumþátta er að ég deili með frumtölunum og ég byrja á að athuga hvort að það komi út heil tala þegar ég deili með lægstu frumtölunni. Og ég ætla að byrja á 24. 24 deilt með 2. Það gengur upp. Ég fæ út heila tölu, ég fæ út 12 og þá byrja ég upp á nýtt. Get ég deilt með 2 í 12 og fengi út heila tölu? Já. Þá fæ ég út 6. Get ég deilt með 2 upp í 6 og fengi út heila tölu? Já. Þá fæ ég út 3. En 3 er á listanum. Þá er ég stopp. Og hérna er ég komin með deilana, eða frumþættina, réttara sagt, sem eru reyndar deilar líka. Það eru 2, 2, 2 og 3. Hér er ekki nóg að segja bara 2 og 3, af því að 2 er 3 sinnum. Frumþættir tölunar 24 eru því 2 sinnum 2 sinnum 2 sinnum 3. Þetta er frumþátturinn. Það sem ég gerði hérna á undan er hins vegar útreikningurinn hvernig ég finn frumþættina. Þið verða að passa að skrá tölurnar sem þið deildu með og síðustu tölurnar sem verður eftir. Síðan ætlum við að prófa 35. Gengur 2 upp í 35? Nei. Gengur 3? Nei, ekki heldur. Gengur 5? Já. 35 deilt með 5 er 7. Og 7 er í listanum, þannig að ég er stopp. Frumþættirnir eru þess vegna 5 sinnum 7. Það eru bara 2 hérna. Þannig að þið sjáuð, stundum getum við lent með langa röðinu af frumþáttum, en stundum bara 2. Nú ef talan er frumtala. Skulum prófa hérna 3 tölur viðbót. 210. Sléttala, þess vegna er hægt að margfalda með 2 og þá fæ ég út 105. Það er ekki sléttala þannig að 2 gengur ekki en gengur 3, já. Ef ég deili með 3 fæ ég út 35. Gengur 2 upp í 35? Nei. Gengur 3 upp í 35? Nei. Gengur 5? Já.
Hvað fæ ég út úr því? Ég fæ 7. Og þá ég komið með tölu sem í listanum hjá mér, þannig að ég stopp. Frumþættirnir eru 2 sinnum 3 sinnum 5 sinnum 7. Ef ég margfalda þessa þætti saman, þá fæ ég upphaflegu töluna. 663, það lítur út fyrir alltaf að verða langt. Jæja, skulum sjá. Gengur 2? Nei, 2 gengur ekki af því þetta er oddatala, en gengur 3. Það er mjög fljótlegt að sjá hvort að 3 gengur upp í svona stóra tölur. Ef ég legg töluna saman, 6 + 6 + 3, þá fæ ég 15. Ef 3 gengur upp í þversumuna, svona þegar ég legg tölustafana saman, þá gengur 3 upp í þessa tölu. 3 gengur upp í 15, þannig að þá veit ég að 3 gengur upp í þessa tölu. Og þegar við horfum á tölunar, þá reyndar blasir það nú við. 221. 2 gengur ekki upp í 221, en gengur 3. Nei, 3 gengur ekki. 5 gengur ekki heldur. 7 gengur ekki heldur. Og ekki 11. Þið getið bara prófað að slá þetta inn í vasareikn og sjá ef það kemur komma á eftir svarinu, þá gengur komma eitthvað í svarinu, þá það ekki sléttala. Þess vegna gengur það ekki. Næsta frumtala sem gengur upp í 221 er 13. Og útkoman út úr því er 17. 17 í listanum hjá mér, þannig að ég stopp. Frumþættirnir eru 3 sinnum 13 sinnum 17. Núna ég komin í 331 og ég prófa að gera deila með 2. Gengur ekki. Ekki 3, ekki 5, ekki 7, ekki 11, ekki 13, ekki 17 og ekki 19. Og þegar ég búin að prófa 19, af því að nú veit ég að kvadratrótin af 331 er minna en 20, af því að 20 sinnum 20 eru 400. Ég þarf aldrei að leita lengra en í kvadratrótina á tölunni. Því að ef ég fer lengra, þá ég að margfalda á móti tölu sem ég er búin að prófa. Þannig að hér gengur engin frumtala upp í þessa tölu. Það segir mér að þetta er frumtala. Þá er þetta eini frumþátturinn í tölunni og það er talan sjálf. Það þýðir ekki að hafa ekki frumþætti. Það þýðir bara að talan sjálf er eini frumþátturinn. Ef ég ætla að finna kvadratrót af þessu, þá nota ég merki sem lítur einhvern veginn svona út. Það er mismunandi eftir vasareiknum hvort þið sláið inn fyrst þetta merki og svo töluna, eða fyrst töluna og svo merkið. Þið getið prófað að slá inn bara til dæmis finna rót af 25. Þegar við finnum rót, þá finnum við hvaða tala sinnum hún sjálf gefur okkur þessa tölu. Rótin af 25 er 5, því að 5 sinnum 5 er 25. Og ef þið getið slegið inn og 25, annarkvort þetta merki á undan eða á eftir, að þegar þið fáið töluna 5, þá það að gera það rétt. Þá sjáum við hvernig ykkar vasareiknir virkar. Þannig að þið prófið aldrei lengra en rótina af tölunni. Þurfið ekkert að prófa frumtölu sem eru stærri en það. En þá þessu lokið.